Уус Алдан улууһугар предпринимательство сылын түмүктүүр үөрүүлээх тэрээһин буолан ааста. Манна улуус уопуттаах уонна саҥа саҕалыыр предпринимателлэрэ мустан, үлэҕэ-хамнаска көрсөр кыһалҕаларын кэпсэттилэр, саҥа уларыйыылары билистилэр, уопуттарын үллэһиннилэр. Итиэннэ анал сыл чэрчитинэн бастыҥ үлэлээх урбаанньыттары чиэстээтилэр. Сиһилии Ольга Шепелева кэпсиир. Айылҕаттан талааннаах уус Өлтөх нэһилиэгин предпринимателэ Тимофей Крылов үлэтин хайысхатын билиһиннэрэр, оҥоһуктарын көрдөрөр, атыылыыр быыстапка-дьаарбаҥкаҕа кэлэн турар. Кини тимиринэн уһанар олус туһалаах бизнеһи тэриммитэ сыл кэриҥэ буолла. Биһи үлэбит оттон биһиэнэ сүрүннээн наар тимир, тимир олбуордар уонна боруота, калитка уонна детскай площадкалар уонна оттон билиҥҥи тыа сиригэр тутуулар оборудованиелар барытын бэйэбит оҥорон таһаарар былааннаахпыт. Прицептэрэ да буоллун, самосваллыыр да буоллун уонна техникалга буур да буоллун. Маны сэргэ урбаанньыттар уонна саҥа саҕалааччылар улуустааҕы налоговай, пенсионнай, Роспотребнадзор сулууспалар, нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин кыттыылаах семинарга үлэҕэ-хамнаска көрсөр кыһалҕалары ырытыстылар, сүбэ-ама ыллылар. Налогообложение ханныгы таларын ордуга ордугун сүбэлээтилэр уонна пенсионный фоҥҥа хайдах пенсионный взноспутун хайдах ордук гына үчүгэйдик төлүүрбүтүн кэпсээтилэр. Республикаҕа ааспыт сыл предпринимательство сылынан биллэриллэн улууска урбаан сайдар суолун картата оҥоһулунна. Сыл устата урбаан сайдыытыгар уопсайа 10 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай ороскуоттанна. Тыынчыттан таҕыстыбыт предпринимательбыт. Ол это уоссай бу предпринимательство бу холобура ылан көрдөххүнэ эбиллиир буолбакка бу сыаллаахтык-соруктаахтык уонна билигин ҥэтэн сокуоннарга неформальный атын үлэһиттэр да буоллун барытынан үлэһиттэринэн хааччыйан бу социальнай эйгэҕэ би барыта кыттыгастаах буолуохтаах. Саҥа саҕалыыр аҕыс урбаанньыт биир мөлүйүөнтэн тахса солкуобай көмөҕө тигистилэр. Биир маннык көмөнөн стоматологическай кабинеттарынан үлэтин саҕалаабыт предприниматель Надежда Тимофеева туһаммыта. Кини социальнай өҥөнү оҥорууга бастыҥ предпринимателинэн ааттанна. Чааһынай стоматология диэн манна суох буолан астаҕым дии диэбит курдук. Уонна дөссө даҕаны расширение буолуохпун баҕарабын. Вот ол иһин онно эмиэ быраастарын көрдүүбүн. Бу курдук үлэлээх-хамнастаах ситиһиилэрдээх түмүктэммит предпринимательство сылыгар 165 дьоҕус уонна орто урбаан тэриллэн, Ырахаттартан чаҕыйбакка иннин диэки эрэллээхтик, эрдэн иһэргэ бары күүһү ууруохтара турдаҕа. Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.